Үтүө күнүнэн биһиги бу Хатылы нэһилиэгин олохтоохторо күөх төлөн киирбитинэн сүрдээҕин долгуйдубут, үөрдүбүт. Эрдэ буллаҕына бу атын оһоҕунан оттолорбуппут чоҕунан. Быйыл бу бүгүн холбоннубут гааска. Оһох оттон олорор, чоҕунан оттон олорор сүрдээх ыарахан этэ. Былырыын кыһын сүрдээх тымныы дьыл ааспыта. Үлэбиттэн сыантаттан кэлэн манна күн аайы оһох отторбун ыарырҕатар этим. Быйыл бу гаас киирбитигэр оттон үөрэх үлэлиирбитигэр даҕаны чэпчиир буолаа дии. Биһи аҕабыт була Чурапчыга бэйэтигэр үлэлиир. Мин була манна Хатылыга үлэлиибин ол иһин күнүс өттүтүгэр бэйэм сылдьааччым. Условиябыт чэпчиэҕэ, сүрдээҕин үөрдүбүт. Махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын бары сүүрбүт-көппүт үлэһиттэргэ, чуолаан Саха сирин президенигэр Айсен Николаевка.